Yini size 44? Wena ke tlo go betsa wena. Size 44 buku uyafunela. Angeke umfunela size bani? Size 44. Ngeke. Siyodubulana nje. Paintballing. Hleli noTirelo. Hayi labantu. Uyakwazi ukufunda? Makasingabakho. Hello boy, kunjani? Kodwa ke unjani mfowethu? Niyaphila kodwa? Yini kuthiwani? No, basho Bathi ithi dumelang. Dumelang. Qhubeka nayo. Sikhombe litengi wena. Likai. Likai. Yebo ninjani? Selokhu omncane yimi lo hayi uthi. Ngakho. Ay basadubula. Labo sisi bazo. Saseni kodwa ave sinithanda abantu bethu nazi nalo ukuthi siyanithanda. Yabo njengoba enethi. Sorry, uyangiphazamisa kwi-speech. Okay. Ngisathula i-speech. Ave sinithanda abafowethu. Kodwa kwamanje ayi ngizobe nginibone kwamanye ngibhizi. Ngisayodubula isicefe ke manje. So phinde sibe nini live khona? Ufuna ukuba live? Ngizoba Umayeni ukhona ukuthi usabhizi umayeni somewhere usenza into zakhe ezimnandi. Nibe right bo mampintsha.